Ih hnoi yie hoc dauh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac taux Baulo nyei ziangh hoc orqc, mv gaengh mbiaangx yangh. Mv baac yiem Baulo nyei ziangh hoc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh hiuv duqv. Weic naaic ih hnoi hoc dauh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh. E^fe^so Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv, fai gorngv mbuo mangc jienv fangx linh duqv nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Weic naaiv, Baulo weic Giduc Yesu, weic meih mbuo Janx zuqc wuonx jienv loh. Ninh gorngv, weic naaiv yie, Baulo, weic Giduc Yesu, yaac weic Janx zuqc wuonx jienv loh. Yie hnamv daaih meih mbuo zungv haiz gorngv Tin-Hungh ceix en bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo Janx. Tin-Hungh laauc yaangh ninh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix bun yie hiuv, hnangv zinh ndaangc yie fiev cou nyei mbuox meih mbuo wuov nor. Meih mbuo doqc liuz wuov deix waac, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv gorngv taux Giduc naaiv deix mbiaangx yangh nyei sic. Zinh ndaangc Tin-Hungh maiv bun mienh hiuv naaiv deix sic, mv baac ih zanc ninh longc Singx Lingh laauc yaangh bun ninh nyei cing-nzengc gong-zoh caux douc waac mienh hiuv. Se hnangv naaiv, kuv fienx bun Janx maaih buonc juangc Tin-Hungh laengz bun Yiutai Mienh siouc nyei jaa-dingh, duqv juangc norm sin yaac duqv zipv buonc ei Tin-Hungh longc Giduc Yesu laengz daaih nyei waac. Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun yie nyei en. Beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maaih maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau daaih, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh muangh jienv naaiv deix sic. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se ei ninh yietc liuz nyei za'eix, dongh ninh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu zoux ziangx nyei za'eix. Mbuo sienx Giduc, duqv caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, laaix yie weic meih mbuo siouc kouv. Naaiv yietc zungv se weic tengx meih mbuo duqv longx. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh, mv baac Singx Lingh laauc yaangh bun ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv, bun ninh bieqc hnyouv taux bun mbuo hiuv duqv gorngv, ih zanc Yiutai Mienh caux Janx haih benx Giduc nyei sin, haih benx jiu-baang, haih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, yiem loz-ngaengc waac meih maiv gaengh mbiaangx yangh taux jiu-baang. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx haih juangc benx jiu-baang, naaiv se lengc jeiv nyei Ziouv laauc yaangh mbuox Baulo. Yesu Giduc nyei sin, yie mbuo haih benx Yesu Giduc sin, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx sienx Yesu nyei mienh. Yie mbuo benx Janx nyei mienh, yie mbuo gengh hnamv zaaic naaiv gengh domh en. Zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh, ih zanc Ziouv biux mengh bun Ziouv nyei mienh hiuv. Hnangv Baulo gorngv nor, kuv fienx bun Janx maaih buonc juangc Tin-Hungh laengz bun Yiutai Mienh nyei jaa-dingh. Yie mbuo gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex, zinh ndaangc meih ginv yietc fingx mienh daaih, meih laengz jienv weic mv fingx mienh, lungh ndiev mienh duqv fuqv. Ih zanc yie mbuo yaac duqv zipv fuqv fih hnangv weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Yie mbuo haih duqv juangc norm sin, yaac duqv zipv buonc Tin-Hungh longc Yesu Giduc laengz nyei waac. Zaangc Diex, meih laengz nyei waac mv zeiz bun taux Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh, yaac bun taux yie mbuo fih hnangv. Laengz zingh Ziouv weic meih zoux nyei gong, yie mbuo gengh duqv zipv domh en, hnamv maiv zaaic nyei en. Yie mbuo duqv zipv tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, Yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Janx-Meiv-Guoqv waac heuc mystery. Ninh gorngv mystery. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh. Ninh eix leiz naaic se zien leiz dongh Tin-Hungh mv gaengh mbuox jiex ninh nyei mienh. Zien leiz dongh Tin-Hungh mv gaengh mbuox jiex ninh nyei mienh, mv baac ih zanc ninh biux mengh fai gorngv ninh laauc yaangh mbuox ninh nyei mienh duqv hiuv. Naaiv eix leiz hnangv nor, laauc yaangh joux waac naaiv eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc Tin-Hungh mv gaengh mbuox ninh nyei mienh, mv baac ih zanc Tin-Hungh mbuox ninh nyei mienh hiuv duqv. Baulo gorngv taux mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh, Tin-Hungh laauc yaangh se Yiutai Mienh caux Janx haih benx yietc norm sin. Giduc nyei sin, jiu-baang mienh fai gorngv sienx Yesu nyei mienh fai gorngv tin-dorngh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc naaiv haih, zinh ndaangc naaic, ndaangc norm ziangh hoc naaic, zinh ndaangc naaic dongh fingx Janx caux Yiutai Mienh caux Janx naaic mv haih juangc jienv nyanc. Mv baac ih zanc hnangv nor orqc, ninh haih juangc jienv. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'3 zaang, Baulo ninh gorngv taux mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh naaic, yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc, mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh. Ninh porv mengh orqc, ninh porv mengh orqc, mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh yiem da'4 yiemc taux da'6 yiemc. Liuz ninh douc taux mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh yiem da'7 yiemc taux da'9 yiemc. Liuz ninh gorngv taux mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh yiem mouz deic yiem da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc. Singx Lingh orqc, laauc yaangh. Singx Lingh laauc yaangh fai Singx Lingh bun ninh hiuv duqv. Singx Lingh bun ninh hiuv duqv orqc, bun ninh, Singx Lingh bun duqv cing-nzengc nyei gong-zoh fai gorngv douc waac nyei mienh hiuv duqv kuv fienx naaic bun Janx yaac maaih buonc Tin-Hungh laengz nyei waac. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv orqc, yiem Tin Deic Douh Sou 12 zaang, Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih. Tin-Hungh liepc ngaengc waac, Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun fingx mienh, lengc jeiv Yiutai Mienh fai gorngv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ih zanc Yesu Giduc laengz nyei waac hnangv Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, meih yiem wuov. Tin-Hungh laengz naaic bun mbuo fih hnangv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, mv daan gorngv mbuo duqv juangc buonc Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv, mv baac mbuo duqv juangc buonc ninh nyei jaa-dingh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, maaih leiz gorngv mbuo duqv buonc ninh nyei nzipc liouh, dongh Yesu laengz bun mbuo nyei. Ninh gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh orqc, mv gunv gorngv mbuo duqv nyei zingh nyeic, mouz laanh mienh orqc, maaih norm coc mbuo duqv zingh nyeic dongh mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv, mbuo duqv juangc norm sin. Zeiz nyei lorqc, mbuo maaih, yiem naaiv baamh gen mbuo cuotv seix daaih naaic, mbuo maaih ziex fingx ziex fingx nyei mienh. Mbuo nyei ndopv yaac mv fih hnangv orqc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aah, benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mbuo benx Yesu nyei mienh, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx yietc fingx mienh. Yiem E^fe^so Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux 13 yiemc, Baulo dorh mbuo mangc taux biaa nyungc. Biaa nyungc dongh ninh zinh ndaangc Tin-Hungh mv gaengh laauc yaangh nyei, mv baac ih zanc Tin-Hungh laauc yaangh daaih bun mbuo hiuv nyei mv deix biaa nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ninh zuqc wuonx jienv loh duqv zipv laauc yaangh. E^fe^so Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc, ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc ninh duqv zipv laauc yaangh. Weic naaiv yie, Baulo, weic Giduc Yesu, yaac weic meih mbuo Janx zuqc wuonx jienv loh. Ninh gorngv, yie hnamv daaih meih mbuo zungv haiz gorngv Tin-Hungh ceix en bun yie maaih naaiv nyungc gong, maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo Janx. Tin-Hungh ginv ninh daaih tengx zoux gong, zoux gong-zoh weic Janx. Tin-Hungh laauc yaangh ninh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix bun yie hiuv. Lengc jeiv Singx Lingh bun ninh zinh ndaangc mv gaengh maaih haaix dauh hiuv, mv baac lengc jeiv Tin-Hungh bun ninh hiuv taux gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv zinh ndaangc yie fiev cou nyei, zinh ndaangc ninh gorngv cou nyei mbuox wuov deix nyei, mv baac naaiv nzunc ninh gorngv lengc jeiv muonc nyei mbuox ninh mbuo, meih mbuo doqc liuz naaiv deix waac, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv gorngv taux Giduc naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic. Ninh gorngv naaiv, ninh gorngv weic naaiv. Da'yietv jiex janx gorngv weic naaiv yie, weic naaiv yie Baulo weic haaix nyungc? Zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih mv joux waac gorngv weic naaiv naaic hnyouv. Weic naaiv naaic weic zuqc Baulo ninh fiev yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang wuov. Ninh gorngv weic haaix nyungc? Weic dongh E^fe^so Sou da'2 zaang, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yiutai Mienh caux Janx haih benx yietc fingx. Tin-Hungh nyei baeqc fingx haih benx yietc norm sin. Mv gunv zinh ndaangc Janx leih go Tin-Hungh, mv baac weic Janx sienx Tin-Hungh daaih, sienx Yesu Giduc duqv nitv fatv Tin-Hungh, Janx caux Yiutai Mienh haih benx yietc norm hmuangv doic, benx Singx Lingh yiem nyei dinc. Mbuo buatc mv daan hnangv, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv weic naaic dongh naaic aqv. Weic naaic aqv oc, weic naaic ninh, Baulo, zuqc wuonx jienv loh. Baulo gorngv taux ninh gorngv Yesu mienh, Baulo gorngv ninh oix wuov deix Yesu mienh oix jangx jienv oc, ninh zuqc wuonx loh. Ninh gorngv, weic naaiv yie wuonx jienv loh, weic Yesu yaac weic mbuo. Mv zeiz weic ninh zoux nyei zuiz, mv baac weic Yesu, weic kuv fienx ninh zuqc wuonx jienv loh. Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong-zoh mingh mbuox kuv fienx, mingh zunh kuv fienx mbuox Janx oc. Tin-Hungh mv daan longc Baulo fiev hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac naaiv zoqc zoqc 13 buonv. Siang-Ngaengc Waac naaiv maaih 27 buonv Ging-Sou, 13 buonv naaic, Singx Lingh oc dorh ninh fiev daaih, dorh Baulo fiev daaih. Tin-Hungh longc ninh zoux gong camv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh Sou mbuo buatc Baulo zoux ziex nyungc haengh douh gong, zoux gong camv weic Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh hiuv duqv oc, taux mv gaengh mbiaangx yangh nyei, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc, taux norm ziangh hoc naaiv ninh mv gaengh hiuv duqv taux naaic. Baulo buatc ninh buangh ziex nyungc sic nyei, mv baac mbuo buatc ninh zoux ninh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv mv deix yietc zungv naaiv ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv gunv gorngv ninh zuqc wuonx loh. Baulo gorngv ninh hnamv daaih meih mbuo zungv haiz gorngv jiex nyei. Weic zuqc ninh mbuo haiz nzunc oc. Mv daan gorngv ninh mbuo haiz nzunc hnangv, hnangv ninh mbuo haiz, zinh ndaangc ninh mbuo haiz cou deix nyei, mv zuqc yie oix gorngv mbuo bun mbuo bieqc hnyouv muonc deix nyei. Lengc jeiv nyei mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic bun taux ninh. Hnangv ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh jienv nyei mbuo hoqc taux. Lengc jeiv nyei Ziouv nyei doz naaic gengh ndo haic, gengh jangv haic, gengh aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv. Ninh gorngv, yie sienx gorngv mbuo haiz jiex nyei. Mbuo haiz jiex nyei, zinh ndaangc gorngv cou nyei. Maaih mienh camv ninh mbuo zungv mv haiz. Maaih mienh haiz nyei, ninh mbuo yaac mv ei. Doz naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei doz naaic hnangv nor. Maaih mienh mv haiz Tin-Hungh nyei doz. Maaih mienh haiz nyei, ninh mbuo mv ei yaac maaih nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc Baulo gorngv ziex nzunc. Sorng meih doqc E^fe^so Sou meih buatc Baulo gorngv taux naaiv, meih doqc taux Gaa^laa^tie Sou meih buatc Baulo gorngv taux naaiv. Weic zuqc haaix nyungc meih doqc taux Fi^lipv^poi Sou yaac haiz Baulo gorngv taux naaiv. Weic zuqc haaix nyungc? Jienv gorngv zuqc gorngv ziex nzunc nyei. Maaih deix mienh gorngv, mbuo baaux nzung mbuo yaac gorngv yietc nzunc mi'aqv. Liuz dangh meih doqc meih aengx gorngv nzunc, liuz dangh meih aengx porv aengx gorngv nzunc. Mv baac zorngv mbuo pou-tong mienh lorqc, mbuo mv zeiz haaix norm maqc nyei, zoux maqc zoux guenx zoux camv nyei nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo naaic gaax, jiex daaih norm buoqc zaangc mienh njaaux taux haaix nyungc hoc dauh, mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv nzamc taux, mbuo mv buih taux. Weic naaiv jienv gorngv, mv gunv gorngv mbuo camv nyei mbuo haiz ziex nzunc nyei, maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv nyei orqc, mv baac ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Weic naaiv Baulo ninh camv nzunc gorx yiem naaiv Ging-Sou orqc, ninh gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei. Tin-Hungh ceix en bun ninh zoux gong-zoh weic tengx Janx. Baulo ninh gorngv ninh hiuv duqv Ziouv paaiv ninh zoux gong-zoh. Weic naaiv orqc, zoux Tin-Hungh gong mienh aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Mv zeiz nor mbuo mv haih zoux mv mingh orqc, weic zuqc maaih ziex nyungc doix-dekc, maaih mienh doix-dekc, maaih mienv doix-dekc. Maaih mienh hoic, maaih mienv hoic. Maaih mienh nyauv, maaih mienv nyauv. Hnangv naaic cuotv liuz se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux. Baulo nyei maengc ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux liuz, mv gunv ninh zuqc wuonx loh, mv gunv gorngv ninh zuqc mienh zong ninh, mv gunv gorngv mienh mborqv ninh, ninh mv namx hnyouv. Weic naaiv ninh gorngv jienv mengh orqc, yiem mbuo buatc taux yiem Ko^lin^to Sou, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'betv yiemc taux 11 yiemc, ninh gorngv, Yie mbuo se gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux, meih hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih zoux. Hnangv Baulo gorngv, Yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc mv baac maiv suei. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc maaih lamh hnamv nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nor, nzunc baav mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Yie mbuo nyei sin zaangc, yie mbuo sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor, yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv yie mbuo. Yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Ninh gorngv, ziex nzunc mangc daaih yie mbuo zungv mv haih cuotv maengc aqv. Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv maengc daaih. Ziex nzunc yie mbuo ganh mv maaih qaqv orqc, Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv. Dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc yie mbuo maaih qaqv. Ninh gorngv yiem ganh buonv ganh yiemc Ging-Sou orqc. Ninh gorngv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mengh nyei. Baulo nyei maengc, Tin-Hungh laauc yaangh ninh mv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix bun ninh hiuv. Zinh ndaangc Baulo fiev cou bun ninh mbuo, mv baac ih zanc ninh gorngv muonc nyei. Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 25 yiemc taux 27 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo haiz ninh gorngv oc, joux-joux waac jienv nyei, ninh zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx ninh mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Zunh Tin-Hungh doz nzoih nzengc. Naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yangh, mv baac ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Naaiv oc, maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, dongh naaiv aqv, Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz, se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo goiv doqc naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo gorngv, Ov, naaic maaih haaix nyungc siang, maaih haaix nyungc laauc yaangh siang? Mbuo hiuv duqv nyei, yiem loz-ngaengc waac naaic, Singx Lingh mv njiec daaih yiem mouz laanh sienx Yesu mienh nyei hnyouv. Yiem loz-ngaengc waac lauh lauh Singx Lingh njiec nzunc yiem, dorh ninh mbuo hnangv gorngv hungh fai oc, fai ninh mbuo douc waac mienh fai hnangv nor hnangv. Singx Lingh mv njiec daaih yiem mouz laanh mienh hnyouv. Mbuo nyei sin mv zeiz Singx Lingh nyei singx dinc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx lengc jeiv nyei laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv fai mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Naaic laauc yaangh naaic lengc jeiv laauc yaangh zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv naaic. Zinh ndaangc ziangh hoc Tin-Hungh mv hnangv nor zoux, ih zanc Tin-Hungh hnangv nor zoux naaic gengh mbuoqc horngh gorx. Yaac fih hnangv yaac hnangv mbuo benx Janx nyei fingx oc. Mbuo benx Janx nyei fingx naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv Giduc yiem mbuo gu'nyuoz, bun mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo hnamv gau, naaic mbuo haih hnamv duqv zaaic nyei fai oc? Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei eix leiz naaic, mbuo gengh hnamv zaaic sienx Tin-Hungh. Mbuo naaic ga'nyiec nyei mienh, zinh ndaangc naaic mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh bun mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei hmuangv doic, benx ninh nyei baeqc fingx, benx sienx Yesu nyei mienh, benx Giduc nyei sin, maaih buonc benx ninh nyei hmuangv doic. Mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaic gengh hnamv zaaic ndongc naaic lengc jeiv nyei laauc yaangh. Baulo ninh gorngv naaic hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mv gaengh laauc yaangh, mv baac ih zanc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh, ninh porv mengh. Ninh mv daan gorngv porv mengh mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, ninh mbuox Ko^lo^si Zingh nyei mienh, meih mbuo duqv doqc liuz, ninh gorngv, mbuo duqv doqc liuz wuov deix waac, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv gorngv taux Giduc naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic. Zorqv mbuo mangc muonc nor, mbuo buatc buo kangv. Mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Camv nyei oc, maaih deix ninh zungv doqc Tin-Hungh waac. Ninh mv doqc Tin-Hungh waac ninh mbuo hnangv hiuv. Maaih deix naaic ninh zungv doqc mv baac ninh zungv mv hiuv, zungv mv bieqc hnyouv. Ninh gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Sienx Yesu mienh naaiv mbuo gengh zuqc zaah longx nyei taux Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh mbuo mouz laanh mienh mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong eix leiz naaic hnangv nor. Ninh nyei gong Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh, ninh oix zuqc hiuv duqv, ninh oix zuqc porv mengh mbuox mienh. Mouz laanh sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong weic zuqc hnyouv Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih cong-mengh zoux, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh nyungc-nyungc mbuo maaih nyei. Dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei. Hnangv Bide ninh hnangv naaiv gorngv, 1 Bide Sou 4 zaang 10 yiemc, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo duqv nyei fuqv, mbuo duqv nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei fuqv mbuo naaic, mbuo mv zeiz longc weic mbuo ganh. Oix zuqc longc weic tengx sienx Yesu nyei mienh, tengx zuangx mienh. Tin-Hungh laauc yaangh mbuox Baulo, Yiutai Mienh caux Janx yiem Yesu Giduc benx yietc fingx mienh, benx Yesu Giduc nyei sin, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, duqv zipv Singx Lingh ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv. Naaiv gengh lengc jeiv gorqv zinh ndaangc naaic mbuo Janx naaic mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo mingh lorz Tin-Hungh nor, mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung mingh nor, mbuo mingh taux ninh deic-bung nor, mbuo mingh zaangc Tin-Hungh, ninh zungv bun mbuo bieqc taux zaangc Tin-Hungh dorngx, bun yiem Janx nyei dorngx, ganh fingx nyei dorngx, mbuo zungv haih duqv caux ninh mbuo zorpc, mv haih duqv juangc jienv buoqc zaangc. Baulo ninh bieqc hnyouv mengh nyei taux naaiv deix laauc yaangh nyei sic, biux mengh yiem ninh siev jienv ninh nyei maengc dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Zoux hnyouv Tin-Hungh laauc yaangh daaih gengh longx gorx bun Janx caux Yiutai Mienh haih benx jiu-baang hmuangv doic. Ninh gengh siev jienv ninh nyei maengc, mv longc ninh nyei maengc nyei mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh nyei. Maaih mienh wuov sienx tin-dorngh, sienx deic nyuoqc nyei. Mv baac ninh mbuo mv gaengh zien sienx yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac se gorngv mbuo gengh sienx yiem mbuo maengc, maaih tin-dorngh, maaih deic nyuoqc nor, mbuo zanc-zanc mbuo maaih qangx, mbuo oix mbuox mienh taux tin-dorngh, oix mbuox mienh taux deic nyuoqc. Mbuo oix mbuox mienh taux gorngv hnangv nor mingh tin-dorngh, hnangv nor mingh deic nyuoqc. Naaiv mengh nyei oc. Mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor sienx Yesu, biux mengh gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic hnangv haaix nor oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv nyei. Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh, zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mienz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz aqv. Zorqv mbuo gengh sienx maaih tin-dorngh, sienx maaih deic nyuoqc naaic, mbuo gengh buangh zuqc mienh naaic, zeiz lorqc maaih ziangh hoc mbuo haih buangh gorngv buangh nyinh buangh nyouz nyei pou-tong waac mbuo zuqc gorngv nyei. Mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc gorngv taux dorh lingh wuonh nyei jauv, weic bun ninh mbuo haih duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv meih mbuo duqv doqc liuz, mbuo hiuv duqv mbuo bieqc hnyouv. Tin-Hungh ninh laauc yaangh oc. Baulo ninh bieqc hnyouv nyei, ninh bieqc hnyouv liuz biux mengh yiem ninh nyei maengc, ninh ziangh ninh zoux nyei maengc, zuov taux ninh zuqc daic, ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh weic ninh douc nyei kuv fienx zuqc wuonx jienv loh, weic oix bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, benx Ziouv nyei hmuangv doic, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Giduc nyei sin. Eix leiz naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor laauc yaangh mbuox ninh. E^fe^so Sou 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc gorngv, zinh ndaangc Tin-Hungh maiv bun mienh hiuv duqv naaiv deix sic, mv baac ih zanc ninh longc Singx Lingh laauc yaangh bun ninh, bun ninh cing-nzengc nyei gong-zoh caux douc waac mienh hiuv. Se hnangv naaiv, kuv fienx bun Janx maaih buonc juangc Tin-Hungh laengz bun Yiutai Mienh siouc nyei jaa-dingh, duqv juangc norm sin yaac duqv zipv buonc ei Tin-Hungh longc Giduc Yesu laengz bun nyei waac. Ninh gorngv eix leiz, mv gaengh mbiaangx yangh weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh laauc yangh. Zinh ndaangc naaic mv gaengh mbiaangx yangh, mienh mv gaengh hiuv duqv dingc, mv gaengh hiuv duqv cing, weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh laauc yangh mbuox ninh mbuo. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh nyei mienh hiuv duqv. Ndaangc Baulo wuov doic mienh fai gorngv zinh ndaangc wuov doic naaic, ninh mbuo mv gaengh bun, Tin-Hungh mv gaengh bun mienh fai Yiutai Mienh oc caux Janx bieqc hnyouv taux naaiv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv, fai gorngv bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, ninh mbuo haih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx yietc fingx mienh yiem tin-dorngh. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv taux Yesu. Hnangv yie gorngv nor, Yesu ninh gorngv, yie oix liepc jiu-baang. Ninh hiuv duqv gorngv Yesu oix daaih njoux nyei oc. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv, o, Yesu liepc jiu-baang daaih bun Janx oc bieqc daaih benx yietc norm sin. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh naaic, ninh mv hiuv duqv naaic. Mv daan hnangv oc, ninh mv hiuv duqv gorngv zuqc bun ziex fingx mienh haih gapv zunv benx yietc norm sin, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem siang-ngaengc waac nor, maaih ziangh hoc ninh mbuo zungv gaengh hiuv duqv, gong-zoh mbuo maaih deix zungv gaengh hiuv duqv. Zuov taux Tin-Hungh laauc yaangh bun Baulo oc bieqc hnyouv, weic zuqc mbuo jangx duqv Bide nyei maengc nyei oc. Zinh ndaangc Bide maaih buonc caux Baulo zoux gong oc, ninh se gorngv oc, ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo mv juangc nyanc. Ninh mbuo mv juangc nyanc oc, weic zuqc ninh mbuo Yiutai Mienh caux Janx ninh mbuo mv juangc nyanc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc oc, zorngv Bide mingh taux jiex caux jienv Baulo mbuo yiem An^ti^okc Zingh fai haaix ndau fai nor, mv maaih wuov ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh Yiutai Mienh daaih nor, Bide caux jienv ninh mbuo juangc jienv nyanc. Mv baac maaih ndiev Yiutai Mienh daaih nor, Bide mv caux ninh mbuo juangc nyanc. Baulo hemx ninh, Baulo gorngv, meih zoux naaic mv doix-diuc oc, hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc, o, ninh, Bide aqc bun ninh oc, caux mv deix mienh oix zuqc hnangv nor zoux, caux mv deix mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buatc ninh mbuo yiem gitv lungh ndiev ninh mbuo maaih ziex nyungc nzaeng oc, oix zuqc jiex gaatv, sienx liuz Yesu zuqc jiex gaatv fai mv zuqc jiex gaatv fai? Maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv taux mv mengh baeqc nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zinh ndaangc naaic mv gaengh mbiaangx yaangh. Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh mbiaangx yaangh fai gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv nor laauc yaangh oc. Hnangv nor biux mengh laauc yaangh naaic, Tin-Hungh zinh ndaangc mv gaengh bun mienh hiuv, mv baac ih zanc ninh bun mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Tin-Hungh laauc yaangh oc, Tin-Hungh Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh laauc yaangh bun cing-nzengc nyei gong-zoh caux douc waac mienh hiuv. Yiem 2 Bide Sou 1 zaang 20 taux 21 hnangv, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv Baulo ninh gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fai fiev daaih nyei Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei hnyouv douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Baulo ninh gorngv Singx Lingh laauc yaangh bun ninh. Ninh gorngv mv maaih haaix dauh gorngv ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv haih douc. Weic naaiv mbuo buatc ih jaax hnoi Ging-Sou oc, Tin-Hungh bun Ging-Sou buangv mi'aqv, gaux mi'aqv. Nor mbuo mv zuqc maaih mienh gorngv, O, Tin-Hungh aengx bun haaix nyungc siang-laauc yaangh. Tin-Hungh laauc yaangh nyei yietc zungv naaic bun cing, bun buangv yiem Ging-Sou mi'aqv. Sorng mbuo haiz mienh gorngv, O, Tin-Hungh mbuox naaiv yie, mbuox wuov yie, mangc gaax yiem Ging-Sou nyei fai? Mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Laauc yaangh gorngv weic kuv fienx fai weic sienx Yesu liuz orqc, haih duqv nangh daaih. Janx ziouc maaih buonc juangc Tin-Hungh laengz fai gorngv caux Yiutai Mienh haih benx juangc jaa-dingh. Mbuo mienh waac gorngv jaa-dingh naaic, maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh laengz nyei hnangv nor. Duqv juangc norm sin, duqv zipv buonc Yesu laengz nyei waac. Yiem Baulo nyei ziangh hoc, mv deix laauc yaangh gengh mbuoqc horngh haic bun taux Yiutai Mienh, yaac gengh mbuoqc horngh gorngv bun taux Janx, weic zuqc mv deix i fingx nor, Yiutai Mienh ninh mbuo lengc nyei, ninh mbuo nyanc zungv ninh mv caux dieh fingx mienh. Ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc lengc nzengc orqc, caux dieh fingx naaic mv zoux, mv juangc yietc nyungc. Mv baac liuz ih zanc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo haih benx yietc fingx mienh. Mv gunv Tin-Hungh laengz jienv bun Apc^laa^ham orqc, sorng mbuo doqc Tin Deic Douh Sou mbuo buatc nyei laengz jienv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun fingx-fingx mienh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun fingx-fingx mienh. Oix hiuv duqv gorngv oix, Tin-Hungh oix bun ninh Dorn daaih njoux ninh mbuo nyei. Mv baac hnangv haaix nor naaic ninh mbuo mv hiuv duqv orqc. Hnangv tov mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 12 zaang, 22 zaang, 26 zaang, 28 zaang, Singx Nzung Sou 72 zaang mbuo buatc mengh nyei. Mv baac gorngv Yiutai caux Janx juangc norm sin naaic orqc, juangc norm sin fai gorngv duqv buonc Yesu laengz nyei naaic, aqc duqv bun Yiutai Janx. Mbuo buatc doqc taux Lomaa buonv sou mbuo buatc yiem Lomaa mv buonv sou ninh mbuo zungv aqc bun ninh mbuo nyei. Yie mbuo benx Yiutai Mienh. Hnangv naaic yie mbuo ong-taaix ngaeqv Apc^laa^ham, yie mbuo caux ninh mbuo fih hnangv fih ndongc nyei naaic, yie mbuo mv duqv haaix nyungc longx nyei saah? Yie mbuo maaih haaix nyungc gauh longx bun yie mbuo? Yie mbuo zungv caux ninh mbuo fih hnangv mi'aqv. Ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo caux jienv ganh fingx mienh, fingx-fingx mienh souv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic souv fih mbaengc mi'aqv. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh lengc jeiv ginv ninh mbuo benx yietc fingx mienh daaih bun lungh ndiev mangc taux ninh mbuo fingx, bun ninh mbuo haih daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo piatv orqc, I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh ninh mbuo piatv orqc. Mbuo buatc naaic m'nqaengc nyei. Mv baac mbuo buatc gorngv taux Yiutai mv guanh Janx naaiv orqc, mbuo buatc Janx yaac fih hnangv nyei aqc bun Janx orqc, weic zuqc hnyouv Janx caux Yiutai Mienh naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic fih hnangv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv nor fih hnangv orqc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo zuqc sienx kaux Yesu Giduc, mbuo cingx duqv njoux. Fih hnangv hnangv nor orqc, mouz laanh benx zuiz-mienh leih Tin-Hungh njang-laangc go, mouz laanh zuqc bangc kaux Yesu Giduc fih hnangv. Mv zeiz gorngv, O, yie mbuo benx Apc^laa^ham nyei mienh, yie mbuo benx jiex gaatv nyei mienh, yie mbuo daaih gauh fatv deix Tin-Hungh, daaih Tin-Hungh gauh a'hneiv deix yie mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, mbuo benx ninh naamh nyouz. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih juangc jienv jiu tong, haih juangc jienv nyanc, haih juangc jienv, mbuo buatc taux benx yietc fingx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz lorqc, zorngv mbuo mangc taux nor, ih zanc Baulo gorngv naaic, Singx Lingh laauc yaangh bun ninh hiuv duqv gorngv weic Yesu Janx caux Yiutai Mienh benx fih hnangv, fai gorngv ninh mbuo yiem fih hnangv, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh hnangv orqc, Yiutai Mienh, Janx-Iu, I^saa^laa^en. Mv baac ih zanc orqc, Tin-Hungh heuc mbuo mouz laanh mienh nzuonx daaih sienx kaux ninh. Weic naaiv orqc, ninh gorngv duqv Tin-Hungh nyei ginv fih hnangv, duqv juangc jaa-dingh, duqv zipv buonc Yesu laengz nyei waac. Yiutai Janx hnamv zaaic, mbuo duqv buonc yie mbuo Tin-Hungh laengz bun yie mbuo nyei. Mbuo jangx duqv orqc, Yesu caux Saa^maa^lie Janx-muangz gorngv waac wuov orqc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix Yiutai Mienh, ninh mbuo maaih zien leiz, ninh mbuo maaih loz-ngaengc waac nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh. Meih orqc, maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac meih mv maaih zien leiz. Ih zanc orqc, meih mbuo yiem naaiv mbong zaangc, maaih deix mienh yiem ndiev mungv zaangc, mv baac ih zanc haaix dauh oix zaangc Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz. Mbuo zuqc maaih hnyouv zaangc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv zien leiz, ei jienv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh orqc. Naaic jienv nyei hnangv naaiv, mbuo haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo mv haih hnangv nor orqc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc Baulo gorngv naaic, Singx Lingh laauc yaangh bun ninh naaic hnangv nor orqc. Janx caux Yiutai Mienh yiem fih hnangv, duqv Tin-Hungh ginv fih hnangv. Hnangv Baulo mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh ninh gorngv, se gorngv meih mbuo benx Giduc nyei, meih mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yaac oix nzipc Tin-Hungh laengz ceix nyei, ceix bun nyei. Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 29 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo benx Giduc nyei, ninh gorngv mbuox deix Janx orqc, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu oc, sienx Yesu Giduc, benx Yesu naamh nyouz. Meih mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun maaih leiz gorngv weic Apc^laa^ham nyei fuqv oc, tong taux Yesu Giduc, meih mbuo yaac duqv fuqv fih hnangv weic Yesu Giduc. Benx tin-dorngh nyei fingx. Mbuo mienh nyei waac gorngv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx jiu-baang, benx Giduc nyei sin. Mbuo dorh ziex joux waac gorngv eix leiz fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, da'faam nyungc ninh gorngv, yiem E^fe^so Sou 3 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc oc, zoux kuv fienx nyei bou douc Tin-Hungh nyei laauc yaangh. Baulo ninh gorngv ninh zoux kuv fienx nyei bou douc Tin-Hungh nyei laauc yaangh. Ninh gorngv, yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun nyei en, beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau nyei, zeix ndau daaih, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh muangh jienv naaiv deix sic. Yiem zeix lungh zeix ndau taux Baulo ziangh hoc, Tin-Hungh muangh jienv. Tin-Hungh gem jienv, Tin-Hungh mv gaengh biux mengh, ninh mv gaengh laauc yaangh bun dongh wuov Tin-Hungh nyei mienh hiuv. Ih zanc ninh bun Tin-Hungh nyei mienh hiuv. Gorngv taux gorngv Janx caux Yiutai Mienh haih benx yietc norm sin. Baulo ninh duqv Ziouv paaiv ninh zoux kuv fienx nyei bou douc Tin-Hungh nyei laauc yaangh. Ninh zieqv duqv gorngv oc, naaiv se Tin-Hungh nyei domh en-zingh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv se gorngv Tin-Hungh bun mbuo douc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, naaic gengh benx jaaix nyei zingh nyeic bun taux mbuo, hnamv zaaix zingh nyeic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc hnangv Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc ninh? Se gorngv ninh mbuo maiv haiz jiex, haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei mbuox, Yesu jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Zien nyei oc, zien nyei, maaih mienh camv gorx haiz ninh mv sienx kuv fienx yaac maaih nyei. Mv baac mienh mv haih sienx se gorngv ninh mv haiz. Mienh haiz liuz kuv fienx, mbuo porv mengh Ging-Sou jauv bun mienh muangx, ninh mv sienx yaac maaih nyei. Mv baac mienh mv haih sienx Tin-Hungh se gorngv ninh mv hiuv duqv kuv fienx. Weic naaiv mbuo buatc mbuo mienh nyei fingx naaic, mbuo zoux da'gangx mienh oc, mienh zungv mv hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv Yesu jauv, mbuo gorngv mbuo dorh ninh mbuo sienx naaiv nor. Naaiv nor ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ei Ging-Sou naaic mbuo buatc mv maaih kang hnangv nor jiex. Sorng mbuo doqc yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou, mv gunv mbuo doqc mbu'ziex nzuonx naaic baac, mbuo mv buatc maaih hnangv nor, hnangv mbuo mienh nyei fingx zoux. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc camv nyei, hnangv Baulo gorngv nor, mbuo mv kauv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux ei jienv mbuo mienh nyei leiz-fingx zoux. Zien nyei oc, ninh gorngv duqv Ziouv paaiv nyei mienh caux ganh ginv zoux nyei mienh mv fih hnangv. Ninh gorngv, yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv haaix nor? Tin-Hungh paaiv ninh zoux. Mbuo mangc diuh nyei, yiem naaiv seix zaangc naaiv, dongh Tin-Hungh paaiv mienh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh caux mienh ganh ginv zoux nyei naaic mv fih hnangv. Mv fih hnangv. Yiem ninh mbuo zoux nyei, yiem ninh mbuo ziangh nyei, yiem ninh mbuo zunh nyei, yiem ninh mbuo douc nyei, yiem ninh mbuo gorngv nyei, ninh mv fih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux ninh gong lorqc, Tin-Hungh oix meih haaix nor gorngv, meih haaix nor gorngv, meih benx douc waac nyei mienh. Tin-Hungh gorngv naaic zuiz, meih gorngv naaic zuiz. Mv baac se gorngv meih ganh ginv zoux hnangv, meih nzauh jienv meih gong oc. Tin-Hungh gorngv zuiz mv baac meih gorngv daaih heng nyei bun mienh. Meih gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Baulo nyiemc ganh zoux faix, ninh gorngv, ninh zieqv duqv ninh gorngv, ninh gauh faix jiex, faix jiex wuov deix, aengx ninh gauh faix jiex wuov deix. Mv baac ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei domh en-zingh gengh longx gorx bun ninh douc kuv fienx. Ninh gorngv ninh mv haih gorngv duqv zaaic Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh zieqv duqv naaic. Zinh ndaangc ninh lorz qangx hoic sienx Tin-Hungh mienh. Ih zanc Tin-Hungh bun qangx ninh douc kuv fienx. Tin-Hungh longc ninh fiev zuqc 13 buonv, aav lamh yietc buonc siang-Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv gunv hnangv nor ninh zieqv duqv gorngv naaiv naaic Tin-Hungh ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh aeqv, funx yietc zungv mienh, ninh faix jiex wuov dauh. Yiem ganh norm dorngx ninh gorngv ninh waaic jiex wuov dauh. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh zoux Faa^li^si nyei oc. Faa^li^si mienh naaic ei lingc ei leiz ninh gorngv, ei ninh gorngv da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaic ninh ei nzengc. Da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh ninh ei nyei, mv baac da'ziepc wuov diuh ninh mv ei hnangv. Ninh ei mv duqv hnangv. Ninh zungv gorngv naaic oc. Baulo ninh ganh nyiemc ganh zoux faix, ninh zieqv duqv ninh gauh faix jiex. Mv baac Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Nzunc baav naaic mbuo hnangv nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en hlo nor, mbuo buatc Tin-Hungh hlo nor, mbuo buatc mbuo ganh gengh orqv haic. Mbuo buatc Tin-Hungh cing-nzengc nor, mbuo buatc mbuo gengh orqv haic. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en gengh hlo nor, mbuo buatc taux mbuo zieqv duqv mbuo gengh faix gormx fungc aqv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, duqv nyei, zoux nyei naaic, Tin-Hungh nyei en liouc njiec hnangv. Douc kuv fienx gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh se daaih hnangv nor, mv gunv ninh zuqc zong daic fai ninh ndongc mingh taux ndau fai mv gunv nzangv waaic fai mingh taux koiv-nzou fai mingh taux ndau fai oc, ninh lorz qangx mbuox zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Tin-Hungh mv daaih gorngv zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh taux fai oc, mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaiv longx nor, mbuo mingh taux ndau mbuo gorngv taux Tin-Hungh aqv. Mv baac zorqv mbuo mingh taux ndau mbuo gorngv taux haaix nyungc nor, naaic dongh nyungc jienv bun mbuo. Mbuo muangx mienh gorngv, mbuo mingh taux ndau caux mienh nziaauc lauh deix 1 mong 2 mong mbuo haiz ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc oc, nyungc naaic jienv bun ninh mbuo. Mv baac mbuo haiz ninh mbuo zaih dangh nziouv zanc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, Tin-Hungh nyei jauv jienv bun ninh mbuo nyei. Zoux kuv fienx nyei bou douc taux Tin-Hungh laauc yaangh yiem Ging-Sou nyei waac gengh benx domh en-zingh. Naaiv mouz laanh mienh mbuo yaac zuqc zieqv duqv hnangv Baulo zieqv duqv nor. Naaiv benx domh en-zingh, gengh jaaix jiex nyei, ndongc naaiv longx ndongc haaix longx, mv maaih waac gorngv gorngv zaaic nyei, gorngv zaaic Tin-Hungh nyei en. Yie haiz nyei njiec mbuo gorngv mingh norm guoqv, mingh norm guoqv, mingh norm guoqv zunh kuv fienx, gorngv kouv gorx mingh naaiv kouv gorx, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor zoux oc. Naaic duqv zoux Tin-Hungh nyei bou, douc kuv fienx naaic benx hlo jiex nyei en, hnamv zaaic nyei en. Maaih camv nyei ninh mbuo doic oc, ninh mbuo mv oix mingh zoux Tin-Hungh gong. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo lorz ziex nyungc, mv zeiz gorngv nyungc baav dorngx lorqc, mbuo lorz ziex nyungc, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo zoux ziex nyungc, mbuo siou ziex nyungc camv gorx yiem naaiv baamh gen. Mv baac nyungc-nyungc naaiv baamh gen oc, mbuo qiex dangx mbuo mv haih dorh nyungc mingh. Mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih yietc nyungc. Mingh haaix ndau baac mbuo mv maaih nyungc, mbuo maaih yietc norm faang dorh jienv mingh hnangv, mingh haaix norm guoqv dorh jienv yietc norm faang mingh hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo maaih nyungc-nyungc jaaix nyei, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ceix bun mbuo zoux nyei gong naaic gengh jaaix jiex. Weic zuqc haaix nyungc oc, haaix nyungc gong mbuo zoux nyei oc, mbuo nzuonx seix mbuo zoux nzuonx seix mi'aqv, mbuo zoux mv duqv mbuo retire mbuo dingh mi'aqv. M'deix gong naaic ninh mbuo mv jangx taux mbuo, ninh mbuo mv zieqv duqv mbuo zoux nyei. Ninh mbuo lorz ganh dauh daaih borqv jienv mbuo zoux duqv mi'aqv. Hnangv nyei die zoux gong nor, ninh japv wuov ndiev miev, da'hnangv jienv ganh mbiev nor, japv duqv nzueic gorn daaih lungh njang nyei mingh zoux. Da'hnangv ninh ganh nyei ndeic, ninh ganh ndau, ninh dorngx, ninh zoux hnangv nor zoux. Ninh yietv dingh ninh hnangv, mienh daaih lorz ganh dauh daaih zoux mi'aqv, daaih mv jangx taux mi'aqv. Mv baac dongh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei naaic, yietc liuz mv ndortv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nyungc-nyungc jiex nzengc. Nduqc nyungc mv jiex naaic weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex. Mv baac se gorngv mbuo longc weic Tin-Hungh naaic mv ndortv hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ndortv jienv mingh nyei, mv gunv haaix nyungc baac. Weic naaiv mbuo gengh zuqc doix-dangc mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc lorz qangx zoux gong nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc lorz qangx zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei. Haiz gorngv lungh ndiev naaic gengh maaih ziex nyungc gong zoux, mv baac duqv qangx douc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nduqc nyungc haih bun mienh goiv yienc nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo lorz mienh zaangc ziex nyungc zienh nyei mienh daaih oc, naaic gaax mbuo zaangc nyungc naaiv haih bun mienh goiv yienc nyei maengc nyei fai oc? Mv maaih yietc nyungc haih goiv yienc mienh nyei maengc. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih Singx Lingh jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo doqc Tin-Hungh waac, Singx Lingh longc Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Mbuo nduqc nyungc Tin-Hungh nyei waac naaic haih yienc mbuo nyei maengc hnangv. Lungh ndiev naaic mv gunv ninh mbuo zaangc zienh baac, ninh mbuo mv zaangc Ziouv nyei mienh zaangc ziex nyungc baac, mv maaih nyungc ninh mbuo zaangc haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Kungx Singx Lingh ganh nduqc dauh haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo nyungc lungh ndiev ziex nyungc gong nyei, mv baac mbuo haih duqv douc yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh nyei waac. Yietc liuz yiem nyei waac naaic gengh benx jaaix gorx. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc, mbuo gorngv haaix nyungc baac mbuo hnamv gaax oc, yiem naaiv baamh gen naaiv, corc yie zaah taux yie maengc nor, meih zoux haaix nyungc dongh baamh mienh funx dongh maaih lamh longc nyei oc. Baamh mienh nyei jauv, baamh gen nyei jauv naaiv daaih mv maaih nyungc aqv, yie hnamv daaih. Mv baac nduqc nyungc yie hnamv jienv gorngv yie nzuonx seix mingh nor oc, Dongh yie porv Ging-Sou nyei waac wuov deix, jaa-sic mv waaic nor, ninh mbuo corc aengx maaih qangx haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei doz, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei doz, yietc liuz yiem nyei doz, haih yienc ninh mbuo nyei maengc daaih, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih goiv yienc, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih sienx dongh yietc liuz ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Naaiv maiv lamh longc naaic dongh naaic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic jaaix jienv yietc liuz yiem. Naaiv nduqc nyungc hnangv nor, naaiv yie funx gorngv douc Tin-Hungh waac naaic gengh jaaix haic hnangv Baulo gorngv nor. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, mv baac Tin-Hungh ceix en bun mbuo haih zunh haih douc kuv fienx gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Mv oix gorngv mv dauh mienh ndongc haaix longx, mv dauh deic-bung ndongc haaix longx, mv zeiz, mv baac gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh zeix ninh nyei mienh daaih, Tin-Hungh zuoqc ninh nyei mienh nzuonx daaih, Tin-Hungh daic weic ninh mienh. Lungh ndiev naaiv mbuo lorz duqv haaix nyungc zien? Gorngv dongh wuov zeix mbuo daaih nyei zienh hnamv mbuo. Lungh ndiev naaiv mbuo zaah nzengc sienx nyei nyungc, mv maaih yietc nyungc zienh, mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei zienh gorngv hnamv ninh mbuo. Mbuo zaangc mienv nyei mienh, zinh ndaangc mbuo gorngv mienv zeix mbuo, mienv hoic mbuo, mienv muoqv mbuo, mienv zoux naaiv zoux wuov. Mbuo naaic jiex haaix dauh mienh, mbuo sienx mienv gorngv, Yie nyei mienv hnamv gorx yie orqc. Haaix dauh gengh haih haaix nor gorngv zien nyei fai orqc? Yie nyei seix ziangh duqv 50 hnyangx, mv haiz jiex haaix dauh gorngv ninh mbuo mienv hnamv ninh mbuo. Yie buangh mienh camv nyei, mv baac mv maaih haaix dauh. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Weic zuqc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, ninh hnamv ninh biux mengh, ninh hnamv bun ninh jaaix jiex nyei zingh nyeic, ninh nyei Dorn benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daic yiem nzaangc jaax. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv. Mv maaih naaiv mbuo hnamv taux ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix naaic, mbuo fungx oix mbuox mienh. Wuov E^fe^so Sou 3 zaang 10 yiemc taux 11 gorngv, laauc yaangh nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh lengc jeiv laauc yaangh mbuox Baulo, laauc yaangh nyei mouz deic hnangv nor. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se ei ninh nyei, ninh yietc liuz nyei za'eix, dongh ninh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu zoux ziangx nyei za'eix. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc Yiutai Mienh oc, camv mbuo doqc Ging-Sou yiem hiuv duqv, zinh ndaangc Tin-Hungh longc Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh, Janx-Iu, Israel. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc Yiutai Mienh yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc mv fingx mienh, Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih zaangc Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh zaangc zienh zaangc ziex nyungc nyei, mv baac mv fingx mienh zaangc nduqc dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Haaix dauh oix hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc mingh ninh mbuo deic-bung mangc gaax ninh mbuo haaix nor zaangc. Lungh ndiev mienh mingh wuov mangc. Mbuo buatc lorqc, yiem siang-ngaengc waac zungv maaih mienh mingh. I^ti^o^bie dauh janx yiem ganh norm guoqv zungv mingh. Ninh mbuo hungh, ganh norm deic-bung nyei hungh maac yaac mingh mangc taux Solomon nyei cong-mengh. Eix leiz se gorngv yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih bun lungh ndiev mienh mangc taux ninh mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun lungh ndiev mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh yiem hmuangx Tin-Hungh heuc cuotv daaih. Jiu-baang naaic benx Yesu nyei sin, Giduc nyei sin. Jiu-baang naaic benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv naaic ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang sienx Yesu mienh bun lungh ndiev mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox mienh. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic ei ninh yietc liuz nyei za'eix. Naaiv se gorngv Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix naaic hnangv nor, mv baac ih zanc norm coc ninh kov laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv hnangv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei weic ninh ganh, weic ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv Singx Nzung Sou 19 zaang 1 gorngv, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei naaic, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih ninh, bun mienh zieqv duqv ninh. Naaiv se jiu-baang nyei mouz deic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zunh yaangh ninh nyei njang-laangc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh benx hlo jiex nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Baulo gorngv, yie oix hiuv duqv Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh oc benx domh lingc. Hnamv Tin-Hungh longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei buonv zeic hnamv Tin-Hungh. Naaic benx domh lingc, liuz domh paaiv oc ei jienv Tin-Hungh mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac. Mv zeiz gorngv tengx mienh ziemx leiz wuom hnangv ziangx mingh oc, benx Yesu mienh. Njaaux ninh mbuo ei nzengc nor, mbuo mienh camv nyei ninh mbuo mv doqc taux naaic oc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnoi-hnoi zuangv Yesu camv jienv mingh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc zunh yangh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc zunh yangh Tin-Hungh njang-laangc. Mv zeiz gorngv, o, sienx Yesu mienh, guanh mienh hnangv nor. Ninh mbuo zuqc buatc taux Tin-Hungh njang-laangc yiem mbuo jiu-baang aengx taux Tin-Hungh. Mienh mv buatc jiex Tin-Hungh mv baac hiuv duqv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc taux ninh njang-laangc. Dongh ninh longc Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx nyei za'eix. Yesu zuoqc mbuo nzuonx oc. Naaiv ninh za'eix haaix nyungc? Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo ceng taaih ninh. Ninh gorngv, o, mv fingx mienh nor, mv norm jiu-baang mienh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Ih zanc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Liemh mv sienx nyei mienh, yiem ga'hlen nyei mienh, ninh mbuo mangc taux, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei fai, buatc goiv yienc nyei maengc nyei fai. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor, yiem ndaamv-lungh nyei maaih lingc maaih qaqv nyei fin-mienh. Ninh gorngv mv daan gorngv bun taux mienh hnangv, bun taux fin-mienh. Yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei fin-mienh weic zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx. Ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Yesu hnangv nor gorngv yiem Lugaa Sou 15 zaang da'10 yiemc gorngv, Yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic. Maaih leiz gorngv yiem wuov ndaamv-lungh nyei fin-mienh naaic, ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Liuz gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx, ninh mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, ninh mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih haaix norm dorngx gorngv taux gorngv fin-mienh a'hneiv? Fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic nor. Mv baac ninh gorngv, Baulo ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc, ninh gorngv, ih zanc Tin-Hungh oix jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyungc-nyungc nyei cong-mengh. Fin-mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, o, ih zanc oc, Tin-Hungh njoux Janx, bun Janx caux jienv oc, Yiutai Mienh haih benx norm hmuangv doic, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih weic sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc ninh mbuo yaac hiuv duqv oc, ninh mbuo yaac a'hneiv fih hnangv nyei. Naaiv daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo doqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, mbuo doqc taux naaiv deix eix leiz naaiv, mbuo zaah muonc daaih naaic gengh longx gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo gengh jorm hnyouv taux mbuo sienx nyei jauv gorngv mv fungc aqv. Yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei fin-mienh, mv baac hnangv nor, laanh laanh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx se benx buonc Singx Lingh nyei singx dinc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Meih mbuo douc daaih gorngv nyei sic, meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv duqv naaiv deix sic. Ninh gorngv, fin-mienh zungv oix hiuv duqv gorngv oc, meih mbuo haih duqv njoux. Naaiv ninh oix hiuv gorngv mv fungc aqv oc. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc Tin-Hungh ginv fingx mienh daaih hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh aengx bun mbuo Janx oc haih benx buonc jiu-baang. Fin-mienh oix hiuv duqv naaic. Ninh gorngv Singx Lingh zunh liemh fin-mienh oix hiuv duqv naaiv deix sic. Mv deix zunh kuv fienx oc, mbuo buatc taux nqaengc nyei, laauc yaangh nyei mouz deic naaic hnangv nor oc, weic bun mbuo haih hiuv duqv, weic bun mbuo haih zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh naaic ninh mbuo mv haih tipv yietc nyungc ninh njang-laangc oc. Ninh daaih maaih njang-laangc buangv nzengc aqv. Mv baac mbuo haih aengx bun mienh dongh haih mangc duqv buatc. Hnangv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac, mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, zaangc Tin-Hungh hnangv nor, mv baac ninh mbuo mangc mv fingx I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh, o, zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor zaangc. Mienh zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc waac miuc-fangx, ninh mbuo naaic ninh mbuo mv zaangc miuc-fangx, ninh mbuo mv zaangc longc buoz diu doz daaih nyei, ninh mbuo mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, ninh mbuo tongx nimc die maac, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mv baac ga'nyiec oc, ninh mbuo zaangc zienh mienh dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec. Ninh mbuo mv hnangv nor dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec. Mbuo buatc nqaengc cing nyei oc. Ga'nyiec fingx ninh mbuo mingh zoux zaqc, mv baac mv deix Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv zoux zaqc nimc. Buatc ganh nyungc nyei oc, Tin-Hungh longc mv fingx mienh daaih bun mienh mangc taux Tin-Hungh. Ih zanc oc, Tin-Hungh bun jiu-baang. Ih zanc Tin-Hungh longc jiu-baang bun lungh ndiev mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Jiu-baang naaic mbuo zuqc zoux dang oc, mbuo zuqc zoux nzauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Setv mueiz oc, yiem E^fe^so Sou da'3 zaang 12 mingh taux 13 ninh gorngv, mbuo zuqc a'hneiv nyei zipv mv deix laauc yaangh. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc a'hneiv zipv naaiv laauc yaangh. Ninh gorngv mbuo sienx Giduc duqv caux ninh juangc maengc ziangh ziouc bungx laangc haic mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx. Laaix yie meih mbuo, laaix ninh gorngv weic yie oc, mbuo siouc kouv. Naaiv oc, yietc zungv se weic tengx meih mbuo duqv longx. Baulo gorngv, yie wuonx jienv loh, mv baac mbuo mv duqv namx hnyouv. Yie naaiv loh maaih bun mbuo duqv longx nyei. Dongh mbuo sienx Yesu, mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo duqv bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing gorngv mbuo haih duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien. Yiem loz-ngaengc waac naaic maaih haaix dauh haih bungx laangc mingh Tin-Hungh nza'hmien? Maaih nduqc dauh hnangv oc, domh sai mienh. Nduqc dauh domh sai mienh yietc hnyangx yietc nzunc ninh haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei dorngx. Mingh naaic mv baac gamh nziex nyei oc, zorqv meih mingh horpc zoux horpc meih zungv daic mi'aqv, mv maaih mienh haih mingh zorqv cuotv. Mv baac weic haaix nyungc oc? Ih zanc oc, weic Yesu zoux nyei gong, mbuo mouz laanh mienh, weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic Yesu Giduc zoux domh sai mienh, mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien. Yesu gorngv mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux mbuo nyei Aa Die. Ging-Sou ninh gorngv maaih ziex kang ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc bungx laangc nyei mingh. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv nor tov, Singx Lingh zungv njunh jienv tengx mbuo tov nor, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Ih zanc Baulo gorngv nyei se hnangv nor, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh haih bungx laangc nyei, mv zuqc gamh nziex mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo mv zuqc bangc kaux mbu'ndongx mienh mi'aqv, weic zuqc Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh mi'aqv. Naaiv se mv gaengh mbiaangx yangh yiem loz-ngaengc waac, ih zanc laauc yaangh bun taux jiu-baang. Zinh ndaangc nor, yietc hnyangx mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec. Ih zanc Yesu ziec nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Zinh ndaangc oc, mbuo bangc taux domh sai mienh. Ih zanc mbuo bangc kaux Yesu. Naaiv yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc porv mengh ninh gorngv, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ih zanc yaac weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex hnangv mbuo zuqc seix jiex nor. Mv baac ninh maiv baamz zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei ceix en nyei weic. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo haih bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh Zaangc Diex. Weic naaiv Bide ninh gorngv oc, meih mbuo se benx sai mienh, fu-sux Tin-Hungh. Zinh ndaangc oc, ninh mbuo maaih domh sai mienh, ninh mbuo priest oc, mv dauh mienh naaiv ninh mbuo div ninh mbuo baeqc fingx caux Tin-Hungh jiu tong. Ih zanc maaih Yesu div mbuo mi'aqv, mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien. Mv deix naaiv benx siang-laauc yaangh, jienv gorx nyei laauc yaangh, mbuo gengh heiv gorx zipv mv deix laauc yaangh. Mv zeiz nor mbuo Janx nor, mbuo ga'nyiec fingx naaic, mbuo hnangv naaiv mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv ih zanc zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc bangc sipv mienv mingh lorz tengx ninh mbuo zoux, ninh mbuo mv haih zoux nyungc. Mbuo mv zuqc bangc haaix dauh, mbuo bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong. Mbuo hitv yiem Yesu zoux ziangx nyei gong. Hnangv naaic Baulo gorngv, yie tov meih mbuo mv dungx hnyouv namx, weic mbuo hiuv duqv ninh siouc kouv fai weic mbuo siouc kouv. Naaiv se weic tengx mbuo duqv longx. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo buatc dorh ninh mbuo fai bieiv siouc kouv nor, ninh mbuo namx hnyouv. Baulo gorngv, yie mbuonx jienv loh Tin-Hungh laauc yaangh mv deix mbuox yie, mbuo mv duqv namx hnyouv. Weic yie siouc kouv mbuo mv duqv namx hnyouv. Yiem maanc sic ninh buangh nyei, Baulo ninh gorngv, yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv duqv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc, Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jienv mingh, weic zuqc yie yiem naaiv loh orqc, yietc zungv oix zuqc hungh dinc nyei baeng caux yie yiem naaiv nyei zuangx mienh hiuv duqv yie weic Giduc cingx zuqc wuonx jienv loh. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 12 yiemc ninh gorngv, yie yiem jienv loh, mv baac yiem ga'hlen goux loh mienh, yiem ga'hlen nyei mienh zoux, ninh hiuv duqv gorngv yie yiem naaiv loh mv zeiz gorngv yie weic yie zoux zuiz, mv baac weic kuv fienx. Yiem naaiv loh corc maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx yiem wuov loh. Naaic Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor bun taux ninh, heuc ninh mbuo mv dungx namx hnyouv. Yiem mbuo seix zaangc nor, mv zeiz gorngv mbuo zuqc wuonx jienv loh mbuo namx hnyouv. Ninh zuqc mborqv, zuqc mun, zuqc ziex nyungc oc, ninh zungv namx hnyouv. Yiem mbuo seix zaangc naaiv oc, haaix nyungc zoux bun mbuo namx hnyouv oc? Jienv jiex mbuo nyei maengc nor mbuo hnamv taux haaix nyungc zoux bun meih namx hnyouv? Meih mangc taux meih sienx fim meih hiuv duqv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc zoux bun namx hnyouv oc? Mienh zoux bun meih namx hnyouv fai? Jiu-baang doic zoux bun meih namx hnyouv fai? Hmuangv doic zoux bun meih namx hnyouv fai? Fu'jueiv fai oc, mbuo nyei auv nqox fai oc, mbuo nyei die maac fai oc, haaix nyungc zoux bun mbuo namx hnyouv? Se gorngv mbuo hnamv taux fai-fiuv sic, ziex nyungc sic nor, haaix nyungc haih bun mbuo namx hnyouv nyei oc? Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zieqv duqv gorngv orqc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv buonc benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv nzipc buonc dorh Tin-Hungh laengz nyei, duqv benx tin-dorngh baeqc fingx, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh nqa'haav hingv. Hnangv naaic nor, mbuo gengh mv namx hnyouv, mv gunv mbuo ganh fai ganh laanh mienh dongh mbuo hiuv duqv nyei fai buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, dongh Ziouv Yesu heuc Baulo, paaiv Baulo zoux gong-zoh nyei gong, zunh kuv fienx bun Janx nyei ziangh hoc yiem Gong-Zoh Sou orqc. Mbuo jangx duqv yiem Gong-Zoh Sou da'9 zaang 15 yiemc gorngv, Yie ginv, Yesu gorngv, Yie ginv ninh daaih zoux yie nyei bou. Gorngv jienv mengh nyei orqc, ninh ginv, Yesu ginv Baulo zoux ninh nyei bou. Mv buatc gorngv taux gorngv zoux fin-saeng fai zoux haaix nyungc orqc. Mv baac gorngv zoux bou, zeiz lorqc ninh zoux gong-zoh douc kuv fienx, mv baac gorngv ninh zoux bou. Ninh oix zuqc zunh yie nyei mbuox bun maanc fingx Janx caux ninh mbuo hungh diex caux I^saa^laa^en Mienh muangx. Yesu gorngv, Yie paaiv meih mingh zunh kuv fienx bun Janx, bun hungh diex, bun ziex nyungc. Ninh mv zuqc wuonx loh naaic, ninh hnangv buangh hungh diex. Ninh zuqc wuonx jienv loh mingh yietc kang yietc kang, hungh diex daaih buangh ninh, ninh maaih qangx porv mengh gorngv zoux haaix nyungc ninh zuqc wuonx jienv loh. Mbuo buatc Tin-Hungh lengc jeiv zoux gong bun ninh, mv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh maaih qangx gorngv mbuox ziex dauh hungh. Gorngv taux kuv fienx nyei jauv, yiem jienv loh ninh maaih qangx gorngv mbuox yiem loh nyei mienh. Yiem jienv loh, mienh wuonx jienv loh, meih baaux nzung yiem wuov loh nyei fai? Ninh mbuo baaux nzung yiem wuov loh. Mbuo buatc fin-mienh koi nqoi loh bun ninh mbuo cuotv. Ninh mbuo duqv nzauh jienv gorngv, yiem Fi^lipv^poi Zingh gorngv nzauh jienv gorngv, ov naaic, mienh biaux cuotv nzengc aqv orqc. Mv baac zoux haaix nyungc mienh waaic mienh mv biaux cuotv loh nqoi mv baac buatc mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv, goux loh nyei jien zungv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor orqc, mbuo buatc taux Gong-Zoh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv hinc cuotv bun Baulo nyei ziangh hoc, Baulo jangx jienv orqc, Ziouv paaiv ninh nyei gong yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 13 mingh taux 18, Baulo haaix zanc nzamc jienv orqc, ninh nzamc kang-kang, ninh nzamc taux naaiv, ninh gorngv, Yie oix njoux meih cuotv Yiutai Mienh nyei buoz-ndiev, aengx oix paaiv meih mingh wuov deix Janx nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh orqc, Yie njoux meih cuotv Yiutai Mienh nyei buoz-ndiev, ninh mingh Janx nyei buoz-ndiev. Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv mbuo nyei gong naaic hnangv nor fai? Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo nyei gong hnangv nor fai? Bun dongh yiem hmuangx nyei mienh haih mangc duqv buatc. Yiem hmuangx mienh haih mangc duqv buatc njang, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev mienh haih cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Maaih mienh camv gorn ninh mbuo cuotv njang daaih, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo mouz deic, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo mouz deic gorngv ninh mbuo mouz deic yiem maengc naaic bun hmuangx nyei mienh haih mangc duqv buatc njang, yiem mangc mv buatc mienh haih mangc duqv buatc, yiem dongh wuov zuqc mienv gunv nyei mienh orqc, zuqc mienv nyei dorngx orqc, yiem mienv buoz-ndiev haih cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz. Sortv ninh mbuo sienx Tin-Hungh duqv ninh mbuo zuiz guangc liuz, yaac duqv caux weic sienx yie benx cing-nzengc nyei wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Naaiv naaic Baulo ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh, heuc ninh orqc, yiem hmuangx. Zinh ndaangc ninh zoux Faa^li^si Mienh, mv baac ninh corc yiem hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mv hiuv duqv Yesu Giduc. Ninh yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih mingh lorz Tin-Hungh. Yiem naaic daaih corc mbuo buatc nor, mbuo doqc nor, mbuo doqc Ko^lin^to Sou, meih doqc taux E^fe^so Sou, doqc taux Gaa^laa^tie Sou, Fi^lipv^poi Sou, hnangv norm dorngx baac ninh gorngv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Guangc nzengc dongh mbuo maaih nyei zaangc zienh nyei nzuonx daaih zaangc Ziouv. Singx Lingh laauc yaangh bun ninh, dongh mv gaengh mbiaangx yaangh nyei bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc ziepc zuoqv nyei fiev cuotv daaih, ziepc zuoqv nyei njaaux, ziepc zuoqv nyei bun mv deix mienh hiuv duqv. Weic Baulo duqv Tin-Hungh paaiv ninh mingh zoux gong-zoh bun Janx orqc, liuz nor ninh gengh ziepc zuoqv nyei zoux, zoux taux ninh daic. Yiutai Mienh orqc, zoux hoic ninh, gorngv hoic ninh, weic zuqc Yiutai Mienh ki ninh gorngv, meih naaic meih zoux mv baengh orqc, meih Yiutai Mienh, meih Yiutai Mienh mv baac meih mingh tengx Janx. Hnangv naaic meih zoux mv horpc. Ninh mbuo nzorng ga'naaiv ninh fungc orqc, gorngv ziex nyungc hoic ninh, zong ninh, dorh ziex nyungc daaih hoic ninh nyei maengc. Mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc mengh nyei orqc, mbuo doqc Gong-Zoh Sou mbuo yaac buatc ziex kang mengh nyei. Mbuo buatc doqc taux Ko^lin^to Sou gauh fatv mengh orqc, ninh mbuo gorngv dorh ziex nyungc daaih gorngv hoic ninh. Yiem Ziouv Yesu Giduc, Yiutai Mienh caux Janx orqc. Yiem Yesu Giduc nza'hmien, Yiutai Mienh caux Janx maiv maaih haaix nyungc kuei fai gorngv maiv maaih haaix nyungc gauh duqv gauh longx. Ninh njaaux nyei eix leiz hnangv nor, mbuo benx Yiutai Mienh, mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc duqv gauh longx fai maiv maaih haaix nyungc kuei zuqc mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv mbuo daaih nyei, mv baac maiv maaih haaix nyungc gauh duqv gauh longx, maiv maaih haaix nyungc kuei mbuo. Mbuo zoux Janx, zinh ndaangc mbuo zoux ganh fingx mienv, zinh ndaangc Tin-Hungh mv ginv mbuo, mv baac maiv maaih haaix nyungc kuei mbuo. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, maiv maaih haaix nyungc kuei, maiv maaih haaix nyungc duqv longx. Weic zuqc ninh mbuo duqv Hnangv nor, Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv bun fih hnangv nyei. Ninh mbuo haih sienx Yesu fih hnangv nyei, haih duqv benx Yesu nyei ndaamv-nyouz fih hnangv nyei, haih duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx fih hnangv nyei. Yiem Yesu orqc, mbuo haih duqv juangc norm sin benx jiu-baang. E^fe^so Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Mbuo juangc dauh Ziouv, juangc maaih nyungc maaih lamh hnamv. Mbuo baamh mienh cuotv seix orqc, mbuo baamh mienh cuotv seix bun cing orqc, mbuo benx ziex fingx mienh. Mbuo cuotv seix naaiv baamh gen naaiv bun cing mbuo benx ziex fingx mienh. Mv baac se gorngv meih mbuo yiem Singx Lingh siang-yungz jiez daaih, hnangv Yesu gorngv nor, mbuo zuqc siang-yungz jiez daaih. Se gorngv mbuo yiem Singx Lingh siang-yungz jiez daaih, weic mbuo sienx Yesu, mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-yungz jiez daaih, mbuo benx Ziouv nyei sin jiu-baang mienh, benx yietc fingx mienh, tin-dorngh nyei baeqc fingx. Kungx Yesu orqc, zoux Ziouv nyei guoqv, yietc fingx mienh haih maaih horpc fim dongh eix. Weic naaic yiem tin-dorngh ninh gorngv mv maaih naaiv, mv maaih wuov, mv maaih naaiv, mv maaih wuov yiem tin-dorngh. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang mbuo buatc mengh nyei. Cuotv liuz naaic yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo daaih haih buatc nyei. Mv gorngv maaih mienh sienx Yesu nyei orqc, ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mv baac ninh mbuo mangc ganh fingx mienh mv jiex fai, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo fingx gauh jienv fai. Mv baac zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv yie gorngv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo cuotv baamh mienh nyei seix nor, baamh mienh cuotv seix naaiv benx ziex fingx. Mbuo nyei ndopv maaih ziex nyungc nyei, maaih deix ndopv yangh, maaih deix ndopv baeqc, maaih deix ndopv jieqv, mv fih hnangv. Yiem norm guoqv, yiem norm guoqv bun nzaanx daaih. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu orqc, mbuo sienx Yesu, mbuo benx siang-yungz daaih. Weic naaiv mbuo zuqc siang-yungz. Mbuo cuotv seix yietc nzunc orqc, benx baamh mienh, sin zaangc cuotv seix. Da'nyeic nzunc cuotv seix, lingh wuonh cuotv seix orqc. Mbuo weic naaiv Ni^ko^nde^matv zoux Faa^laa^si mienh ninh mv bieqc hnyouv nor maah, ninh gorngv, Yie benx domh mienh hnangv nor aengx nzuonx daaih cuotv seix nzunc. Yesu se porv mengh orqc, mv nzunc naaiv Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Se gorngv mbuo cuotv seix yietc nzunc orqc, mbuo cuotv seix yietc nzunc, mbuo zuqc daic i nzunc. Cuotv seix yietc nzunc naaic daic i nzunc nyei mienh, sin zaangc zuqc daic, nqa'haav hingv lingh wuonh oix zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix funx daic. Mv baac se gorngv mbuo cuotv seix i nzunc, mbuo zuqc daic nzunc hnangv. Mbuo cuotv seix dongh baamh mienh cuotv seix, liuz Singx Lingh bun lingh wuonh cuotv seix i nzunc, mbuo sin zuqc daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ziangh jienv, mbuo haih duqv siang-sin daaih caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou naaic mengh gorngv hnangv nor njaaux oc. Sorng mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx gorx. Gorngv taux gorngv zinh ndaangc mv gaengh mbiaangx yangh nyei laauc yaangh, ih zanc Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo hiuv. 2000 hnyangx jiex daaih naaiv mienh haih hiuv duqv taux weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux. Mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv taux gengh longx gorx. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux naaiv oc, mbuo horpc zuqc ziangh hnangv E^fe^so Sou 4 zaang, 5 zaang, 6 zaang. Mbuo ziangh hnangv dorh ziex yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor ziangh nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx haic, hlo haic nyei en, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en, yie mbuo gorngv zaaic nyei en. Baulo zieqv duqv naaic nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh yaac horpc zuqc zieqv duqv naaic. Yie mbuo zinh ndaangc leih go meih, yie mbuo benx Janx, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh. Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo leih go Ziouv, yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc zuqc mienv hoic, zuqc mienv zeix, zuqc mienv yuoqc yie mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun Yesu Giduc njoux yie mbuo, bun mienh dorh kuv fienx daaih mbuox taux yie mbuo. Mv maaih mienh dorh kuv fienx, yie mbuo mv haih hiuv duqv taux. Yie mbuo mv hiuv duqv taux, yie mbuo mv haih sienx. Weic naaic Zaangc Diex gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh paaiv mienh mingh, dongh mienh ei jienv Ziouv nyei waac deix mingh zunh kuv fienx nyei mienh, bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv nqipv jienv, nqipv jienv m'zing haaix jangx mv buatc mienh qiemx zuqc nor, bun yie mbuo gapv jienv yie mbuo nzuih haaix jangx mienh mv qiemx zuqc haaix nor, bun yie mbuo koi yie mbuo m'zing daaih buatc mienh qiemx zuqc nyei, koi yie mbuo nzuih daaih mbuox mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo, se gorngv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, mv nyungc en naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei, gem jienv bingx mbueiz nyei en. Zaangc Diex, mv maaih haaix dauh gengh duqv zipv zien tin-dorngh nyei en liuz, gem jienv bingx jienv bun ninh mbuo ganh hnangv mv zeiz. Weic zuqc naaiv en gengh longx haic, mbueiz cuotv daaih, liouc cuotv daaih. Yie mbuo gengh mv haih bingx jienv bingx mbueiz, oix zuqc gorngv mbuox mienh nyei, Zaangc Diex. Weic naaic bun qangx yie mbuo, yaac bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, yaac maaih daamv yiem Ziouv daaih. Mv zeiz gorngv maaih daamv, mv baac bun yie mbuo bungx laangc weic zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zoux naaic hnangv nor. Yie nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.